Telekung kami ni rama bomol sam patar has dewa Hyderabad wo samong kaina thang thani gabordi parani Pradip Debormani logiwo thangmani Hyderabad wo soi kheno rama bomol sam dol kaisa tonglaimani roomni ongkhore thangai tai rumo kifilia ngmabai rama bomol sam gma kha theikha hnei nukhungni borok khnawi Pradip Debormani mungai social media wo kok salaimani ini clear nglaikha Rama bomol samni joto nukhuni borok bo haino Pradip Debormano nakarmung sanlaikha Rama bomol sam bo haino sakni nukhungono phaiwei kifilei phaikha kaham krungkhe Pradip Debormani mungai je social media wa abaikha tini joto rosana laikha pungkaham ini phaisok phaikha telekung kami wo mosam telekung kami wo mosam parawo tamhinke thangnai talkisa sekango September ni talo apro chini oro nukhungni khoroksa rama bomol sam phatar hastewa thangmani phatar hastewa thangai gmawi nukhungni borok naituklaimani social media ni bisingtei phiaba or jaga sathaiklayo khoroksa mungai je social media wo abai khaijakha bini mungai gabordini Pradip Deborma rambabu molsamni loge thangnai haikeba o Pradip Deborma rambabu no talangmani ar jaga kisa salai nanglai thaniwo ar jaga kisa derlaimani bisingtei rambabu je kamaka hanai nukhuni borok koksil salmani Pradip ni mungai abono teibai ni tini o nukhungo phaiwei nukhuni borok bai kisa kok sanin bagai jehetu abo kamaka hanai je abai khaijakmani social media wo Hyderabad phatar hastewa thangmani phiaba kamayakho tobo theyakho eba Pradip Deborma bai bobo phaljayakho bobo butharjayakho kuno khlaima krei tabok thikno bin nukhungono haina hai bokipil phaibika kaham krungkheno thangnai December talo thik 23 tarik ni salmariwo 23 tarik ar jarawum pro phaimani rambabu bin nukhuno phaisok phaika kaham krungkheno engke kongke hai Pradip Deborma je rambabu ni nukhungni borok bini mama song ba bini ama song bini big song Pradip Deborma bai thangu bono khalaikhana bono sekama khana hnai je kisa borok misunderstanding kisa khuk korlaiwei kisa bono nakar sanani bagai social media bisingtei kisa tini kok sana bagai borang haina hai tini ora jaga ma phaimani phaidingke jeng ora jaga jeng rambabu bai jeng malinai tai lukorok bahaino nukhinai rambabu no phiaba bo kathang tongkho bo theyakho ang norna phurungnai rambabu no phiaba tabok bin mama bai kisa kok salaigrana bini agola jeng rambabu bai kok salainai do tamong lai kasagrdi Pradip Deborma tama asek misteng lai kha ke phungkaham mane September 15 tariko rambabu Hyderabad thangmani ke thangmani yagulo phungai September phungo sokmani apro salpung arak nang laimani chorak nang laimani mari ke sarik diging ke phegongai bok makha mane nok ni koplowoi bek ongna ranglia ke September 16 tarik digi ke aichuk digi hinkleno tai kok sawai malia rambabu bai engke 15 tarik ni horong ke hor ni 12টা porjonto ke kok salai manka mama ang kis kemakha nei engke kis kemakha mama ang Agartala rogose kosol ke nukjakha nei roksaka odino engke jokhonte Agartala na Agartala ya horba saimalia engke Agartala wo tongya engke jokhonte 16 tarik bukhangkeno tai bobai kokse salai manlia ke kok salai mankha aboni bisingo Pradip baingke kok podidin salai kha engke Pradip nini loge ba bahaike ba koplowai thangkha bini koploma jagao norok nugrogleya de nei rok bo saka Pradip ni yago engke Pradip nang boto theiglak lengka to theiglak mane kamamani bisingo norok phan tongsak mane gyan buddhi tongsak jengno daidi mane tuknani bagai jengno markheno daidi chubadi norok ni chuba mung sinangkha jeng tribal by tribal ba
norok chuba mung thepa yangkle bono rom jagai man jagla kha nuk jagai mangla kha nei potidin nu salayo ke kok citra to salaya tanggai telangkha tanggai bono kemaboi rekha bahike pes khlaya o somoyono engke aw kaka Rambabu no tuknani bagai jeng dayano engke norok tukmani bisingo rang poisa kere engke jengno sadi horano neike saka jeng saka engke borok tuknani bagai himliana rang poisa rok bo sapailia engke September 16 tarik ni simi kok sawai mania prai Desember 23 tarik ongke parawo sok paiman khabo engke aboni bisingo pordip rok bai kok salai mani bisingo kaka bus bulaya ble engke bobai was walai laya ble arak nang laika asakno u kok saka thangmani dino engke boba chini borok hnai maya sikhlayo chini jat hnai ke maya khlayo buddhi siprango bono engke bini tangna jagarok mane cheng nai khlaijak thik khlaijak bosi ko polowong ke ba jeng ba bahai ke khlai manai jeng ba wana ka nai borok bosaka engke tobo theibo thangbo norok daya hangkele ke theimanbo norok u mane u ke theini bodin rohojaknai bo norok se ongnai ba norok no aro tongma ba norok no buddhile makhlainai hinai khub saka bono haini bagaino bo ko kaham chini sago saka Rambabu nukhe to cheng rohonai hajar bahai short se cheng kosto manjak majak abono rohoka naile sawai rekha engke Rambabu bai walaya kuno gandugulong laya top laya humki dumki berjakma kerei o somoyo ko mamane somoyo saka engke jokhon te December 23 tariko Rambabu sok paikha Rambabu nang babahai kemakha arak phegai kemakha nei sapaikha ro chinaro sapaikha arak ke phegai jokhon te kemamani horo 15 tarik ni horo hongke mobile kenei ani yar joyento ni mobile engke bahai ke khosaka mani bo jengno sapayo ani mobile hongke ani jebono ke phek seba an buskango mobile nukjak abo ba ani ongkha na neike bo bokhawo chongjagai taika sabo mobile dapika ke aichuk digi ke rail stationo bo sokjak horpung thuyang ke ba thumani bisingo kanai mobile kamawai rekha ke bini loge digi bo call khlaimalia chini nok digi bo call khlaimalia engke Rambabu nogo sokpai saka mama u Pordip song Aniar Joyento ni mobile telangmani borok bai kono walai mung kerei kono ano humki dumki beria ekdom ano mayanu khlayo ang dera maning ke kepek jagawo si dera ka naile sapai kha ke sekang non kol khlai boto December ni 23 faina tai khlai lia tai khlaya jokhon te bosok payo mane bin mokhang nukha asek nong ke bor jaga tongkha Hyderabad bisingo no tongkha nei Protip Debarma Rambabu ni bagai je restoran itu mani atayon dan tongkha na kebun tayon tongkha bongke sapaika thanawo habai pulis rokse ang malik ang tang jagna bagai pulis rokse tugai rejakha nei sawota angle pulis mane thanawo ang hap yangke mai chai woise ang thai khamu u kok sapayota kheno chong Pordip rok chini jat ni bagai Rambabu ni bagai help kotor khlaimani bagai mane hamya khlainani bagai borok wan chokya ni bagai jeng ham Pordip no bo betlai ham bai marbo mene tai bo chu banai chengno tai bo chengno help khlainai hinai asama kotor ke bono asawai robo nok ni borok seke bono nukha Hyderabad ni Tripura bin nok digi phaibo chengno bayap mane takhuk bukhuk khibglak nai ke cheng asawai tongkha jate kaise cheng mung Prodip Debarma no jekno koksi chalemani bin mung je mention kaisa ga social media wa puila ni je video apara je Prodip tlang thango Prodip no sekama Prodip no chini Rambabu no phala bagai tlang thangana chawak nanglai bai bulai khana na bulai ongkhore holai no ni abake no samani tong tamo ko kjar mujong tamo chana mujong Prodip no Pordip na kar musana mujong no Pordip no to bo
Hyderabad Rambabu bai thangmani bisingo kemawaibo thangkha engke kemamani bisingo Rambabu no phalei rekha Rambabu no humki dumki rewai phalei rekha bono kemana bagai norok chesta nakha u kok kisapano saya mane sudo jukti sano chubachu sano chini borok ni bagai marke saktar di u kok simi salaima tono ta mane bini mama simpena ang bini mama asen blanin koksan mono asek mane betul sorry san kata mono sorry betlai no mane bono chengno daimani bagai mansak bono help thaimani bagai ke bo buddhi tongsak chengno prangmani bagai Rambabu au kemamani somoyo haike besaka bo kemawai si tongkhaba mane bini sakni mutai mane phayako bini sakni mutai phaike jengbo saimanai norokbo saimanai kunu thainani lama krai Hyderabad bahike bai butharia gunda krai bahike chengno bukha betlai thanda snamo haini bagai no betlai thanda snama bai tabok bo kuboi ong phaimani bagai kuboi walaya borok kuboi Pordip je jata kemamani somoyo kok kaham saka Rambabu o hai kaham sa phaika haini bagai no Rambabu no ai Pordip no betlai hambai ke bini bikicing Joyentor Riang abo Rambabu bai kising kamar khalaijak engke bin mobile bo ani hinai ke khosawai rejaka engke bobo kefek ba engke khosamani bisingo bini mobile maniani bisingo bo chengno chap relia bobo takuk bukuk hinai ani bikising asol apon namba haike nugai bobo chap re phailia mobile kisa mankeba norok aste ke phano norok ani mobile no bag redi ang bokorei brokba ini sajagai rekha aboni bisingo Rambabu sokmasi nogosi sok phaikang keba bin bikising bai kok salai rebo asekno sina ba patani sini mo ha ni sini mo ani sini mungke nerming cintara molsom thelakungni Rambabuni mama apon mama ambai jeng tabak Rambabu bai sing kok salai sinai nono ang phunuk sinai jeng bo Hyderabad thangai bo tamungi phaika bor jaga cha samni loge thang jeng bin khokte jeng details samelis nai phaisni yang ke bin namana yang ke bin big song jeng paithak jeng kok sanai beri komono haro madan haro nung namle na Rambabu nung to Hyderabad thangmani nu khungya karai big bisaya karai rangpui chajina bagai phiaba nini nu khungni borok kema kha thikha hanai social ano ringai video ni bising taibo mano social media ni bisingo rutuk mongo brok ongkhor kha phiaba nono kethai manlia kethang man phaika nung kipil phaika nung saksa nung kipil phaika bele saksa nung kipil bele na bo talo abo loko sekreka abo koi maso nung mane bo talo nung Desember ni 23 tarik deng kamu 23 tarik phaibo sajun phaibo sajun nung phaina sekang nung call deklai no ko phai khalaya sa hain phai kata na mane tam hinai nung ja ni no ni borok ba ni mama sono no ani channel bising de jer tuk mungo brong khol mani nang video no nugia mobile sekre ke ba yang mobile kare nung to Hyderabad thana bagai samung tana bagai rang ajina bagai kubuni borok bai thangmani yang gabau dini Pradip Deporma bai nang thangma nung de location na bo de no location bono location mani mane ang Pradip no location mani ta mane angni loge phaina hinai nung juga khlai boli bono ang no joga khayo bo bai age sin lai jak de nang ba bai sin lai jak ya wai spa nung le ko nge nang bai ke bo bai kring kha mane contact khayai call khai kata bono call khayai contact khlai bai juga khlai ka ba bai kan kok salai ka ge ang bo thangnai nang phaina hangke phaidi nei sawota ge da Pradip asak borok hamyang ya kahamno aro bo kebangma enjoy khlaijak engke kebangma no ano chubabo acha nang bo bai kreng mani ya golo koi din pore nang thang nang koi din kok saka ba bai koidin ya mane ang
sakang keno aro bin nogo horsa tuka binaw thangra usakang Eh, oila eh, binaw ningke gabor dible na gabor gabor dio nang horsa thubai next day wangkane phongo ke nang ongkhor lekha phungo ongkhor direct haidre baro direct train kabai nge nini ya tong thai jaga role ma nini hotel aba booking khaijang de abo booking khaijak ya mane ang tamhinai kema khangke ba mama no call khaika ang kis kema khanei nang no thangma dino sabri no poila thangra aro bini rumo no thango bini room boy ke tongjak de bo tongjak agi tongjak boni room de saboni mane pradip room de purdip ni room nge bole no sto nge bo age najak de bini room bai male aro dip di khaijak ke ba mane aro room sigonti de tongo aro chawak nang laika mane sorok besung naro 4 jona de 5 jona ang bai 5 jona rok khna nang bake kwa pajona je 4 jona no pradip no karei tei 3 jona nang sisini chinibo bo nang age nugjak de borno borok no dip di nang borno age nugjak de nugjak nugjak borno aro no mane parawo nugo borok no kai an yar baingke Hyderabad ro sin lai mani yar nin yar kising khalek taro no tamjar bumung ke join to riang join to riang garo mong ba kising khalek na yar nge nang ar jaga nang nang ongkhor mani nang de ongkhor na bro de reklai ang khoro tang ongkhor ka mane ta minai tai kisa pasa tongo an poketo nang sajak liang bagi de nang ongkhor na apa ya kriya borok khok sapano ano khoras khairo ya dumku humki khaya khoros bu khlai re ano khoras khairo ya tom ke hom ke borma grei haibla ang saisung jawak nana nei thangmani unke bypass wo thangka yang de thangnai nei ang saimalie mama no kol khaika ang kiskama kha yang phirok malia horo koi tar na time prai 7টা 8টা 7টা nang no nang man ke koi gonda asu nang laika aro phungo jeng sombaro delle saimalia jeng sombaro sogoyo phungo somani phungo no pradip ni nok ni ongkhor mani gabor dini no phungo ongkhorei shukurbaro thangmani kodin pore sogoi sat syukur suni robi som 3 din pore sogoyo train bai na Hyderabad ble Hyderabad ke soika sari ke leng maleng sa nang laika nang laika ke nang mani ya no khorok buri na nang ke pajona rok nai ke cinema borong mang no ke nang pekha haible nang pekha ble to spek like ka ke nang tara siko si berja tongka jeni ni arun jenin dol tonai rok bai bini mobile lang thango bini mobile tei khar thangka bo kunu bo khormani hani sa tam sanai abo ya mane ang pekha ba yang anu mobile tongo ani shoot tongo kabang iko aro tong do mane taminai burwa tongo nei mo re rekha shoot kotor singke bam yang kaisa anu mobile tongo ke anu mobile si nali anei bini mobile khosakana sabni mobile ang saimeya nin mobile ke nang nalia anu mobile tongo poker tongo na pocket tongo khosamani anu mobile khosaya ko nei ओंखे दाफि बुखा आर परे थांते बायपास थांका बायपासो आर परे बायपास सगैका मामानो कल खायका आं किसकामा खा आनि यागो 500 रां दङो तलाम के बसिरा तलाना रां 500 आनि यागो दङो 500 आबो बाय टाइप टोटल बसि रां तलां नों नाव अंखर पर 7000 तै बाद बाकी एको ट्रेन रको माइ रक जाना नांगमा बा आर रको पाइ खाता नों 7000 तलां मना टोटल ना 7000 तलां माने तै 6000 पाइ खायब्ला 6000 नों नाव अंखर पर गाबर दिबले नों साइजों थां
Saisung Nono kayak betul. nok ning ke saisung thango iko jompu jara Jompu jara. dapur tip na payo ano. Jambu jaran apa kan? Eh. Kayak jambu ni kan bin no thang leka. Bin noko thulai ka. Tiwa. Horsa. Thang leka tanah. Ke. No kuri thang lai thang pro. Chang kene. Na lo kita ngo. Loge kre. No kuro ni no. Krok ne. Tai koro tham ke. Tai krok tam ke aro tongjak aro tongota mane baire bota. Ai phano sinema ni Borok. borok. Simani borok. Sinema ni borok. Mungkin neng kemawai. Nin mama no call kai miya gulo neng bor ja thangka. Abo thanao thangka mane Mo thanawo. Madapur thana. Madapur thana. Neng Aro thangai tam kok salai karo. aro thanglai ka thang ang thang mani kai ang mayo khuye sthai snai ka jini borok bo nukliya ngke ba thana si thang mani ha sasnai ka nei thana thangka Madapur thana mota Dia borok be kok salai ka. Orang usi bai. usi bai salai mani Neng bor tuka or tuka. ano dokumen bo krei nogor rohna ni ano nogor rohna nei sawo bo o usi bo o direct no nogo rohna ine jau ke Aadhaar card krei ke ani yago Aadhaar card krei ko dapur dip Bina ngomong no. Nin dokumen mane ani bek aro ani omoro kan muncum cuma kasli rok. kebama aro no Dokumen song na. dokumen Itu nini mani bag jiming tai minu mobile tai go ni mobile bo khosai talang sa asek no ngai mai char jakha. Arni mai police ngai dengar tukha. aro tuka Ngai thumani ya gulo. tumen yakolo borok police song saka nang dokumen bukrei abu bukrei nang agitam khlai nei ano sungu police song ta arpore security khayo age security khai mani pore ke nang security tabukle ma glaka Aadhaar card bukrei nini aro taminai dokumen krei restaurant tongsidi nei sakata arpore borok no usino borok bo ano nanan hinai sayako restaurant manager ta ano dokumen krei angna ya nei borok Madapur police hambai aram se ang borok no khlumo Madapur police jotono nukthang bo usi ano ris naka bo je hei sei judi engkhang ke ang khainai duty khlai redi nei sakata ke duty khlai ka de prai ek mas khlai kana ek mas beton beseng man 12,000 12,000 ngar kam khalai tongra kana ngai nang cuci media ko nang nuya ka jang non borok ang nugia mobile sekre ke an yago mobile sekre ngai no fai si nogo phai sikata iko mama song mama song sabai khna kata ngai kunu kola masala liya ngai ar jaga thangai Madhupur PS ni je no restaurant no join kharo kha a Pradip sanga saideman kha nang je or jaga samuman kha saimaya kunu probai malai milia na ngai nang no phai wai Pradip nang call khlai ka je ang no phai ka nai thana wa thangai call khlai lai ka iko mama ni number bai salai ka Pradip bai tam saka iko taminai tam salai ka nang Pradip bai salai mani ingkai hai no hai taminai mo khlai mani ba entry khlai mani ako abo cancel khlai di hai ta beni kok ingkai ngai je mobile toi payment abo samuni mobile abo samni mobile si saiman liye ngai juga khali atai khlayo tabuk khlai ka kok salai ka eko yar jeon to ani mobile nei saw mobile si ngai tamani ni ago de mobile boro kemakha kemas pelang ka bose an mobile hoite bin mobile hoite kemakha ngai tabo mobile ke pil na rang de ni yar no rang ri rekha 4,000 tini rekha salai ka yar bai salai ka 4,000 khinu asik bai ab asik bai engya mane refiu nai taisa mane ang krei borok ba bese san mobile ni rang ano san mane ke 12,000 de nei sawo aipa no kisa yar ba kom rok te khainai ha ba haita kok kya isi tabo
nini a Pradip loge nono je tlangnai Pradip de barma gabor dini nini mung bini mungai je nini noni borok nini mama song nini bihik song nini ama song nang kri sani ar phatar hasawa tong Hyderabad tong boro koma ka hanai je social media wa ja boro abai khalai tongka khorasani mungai mention nawai Pradip nai nge bo sajagli yang ngata haino alang palang saimia gare sia gare ani mungnawai je Pradip hanai salaiwai anon paira khalimani hanai bonono kok kezar kha je haini hai kok sengpiwe mane nak ar musalang thang hai amai ro kok kezar da tamunong na kok kezar mu jungmono ang Pradip dara ani dara nok haise mane ani dara nok ni bagai nok hai kisin nugo bono ano kun phano hamya kok saya ano tak jora na tak jora botono na phalna bagai buthanna bagai kuno mai tlamai amle abo hai ya ani okni bufoyong hnai bonugo ano Pradip jeng thang pro arpore binoga ba nongthang bro kahama ke tirok to koro mai jawai tran thang mai keno bin nogo thangai horsa thuai mai chai tukui mai keno thango bin bhik samani da sanai no bin bhik abo faltu ya kaham kok mai keno thango khlaima tangu si samani ba ana kri ke bage sanai bana mai keno thango nang tabak bono mapsan hai blai sorry san sanai da Pradip sorry karon tamnai ang kisa suwak ni bagai confusion ngui tongka tabuk sasi suwak na khangke confusion ngo andok ani mo angkre o sikango se ang suwak kisa nang paika tabuk sinang malia tabuk le proposal ni gari salok ma ba tabuk le girja si thangsibo nang tabak thangphane de tai thanglai ne Hyderabad no kare tai nini abo grand degree Bengaluru mahai ta grand degree abo rani paper sa nang Hyderabad thang sikang nang tam khlai no sam khai samung khai mani ke driving khayo sabni kari abo taminai malkhung ambulance chalogo bojagani thelkung hospital ambulance besi beton ma 4,000 ngene pusu jaya ngai Hyderabad thangmani haible te thangnai de nano to sanai nai karan thangpham mano tabok nang nok phaika ngai December ni 23 tarikh tabok thik January ni tini 18 tarikh de tini 18 deng 18 ong nai 17 tarikh de 17 sana ble sido 17 enggak kata mabang nang tamok khlai tabok tak jora tamok khlai tabuk driving khlai pibo trafika besek ma khabiton thangnai to abon sikang to 10,000 tabok te tine bare kana 10 ngene chol mane khabla nu khongma bini nong na sido abale ni besa ko jani ni 4 jona pori baikha taklai oino skulong sinai kata tabuk chin parawo gasik bla ko kasar mong Pradip no ngiang khangga binama sang no wai hong ni her mo ki her ai chung ne mil ke athi ta tinin je nungni kom nungra bakta nungde lothi ba kasik nung indonga no patung ang dam no chung khai wa na mani kumya ko thai ga hinai chewan ai to bo thai ya ka thang no sok phai kha abro ni obo hambai Pradip ni aga bo hambai Pradip no hambai na ko kok sama ni da nang le bahai nin bu thai to no ki phil phai ka hay in cân hồng ta lúc matang kia aphe ai Pradip kunu otharang tai ro chamak bal na ni mirang Pradip bathadang tai roi chama mitunung jai nik tanung te ai wai ai ata Pradip kan khom luk ki hir ai thu chama ba him hum him mangai nge ni tai anu borthon ta takuk Pradip no ko kesar ka bihik je Pradip no hambaya farka no hambaya farka nang ani bu saino butharna bagai phalna bagai kunu bono bini kitni phalna bagai nang mono talangmani ya hnai saka bini bihik no hambaya farka tai takuk
nini to menai khana menai manai ringo ngebam no sorry sanka tai map sanka tai nakar mung sanka je bokri sani bok ayang thangai chwang nang sani bini nukhungni borok nai tungmo ongkhor min bisingte nini mung borok seja laika eba kisa mention khlaijaka amno taibai borok no joto nakar mung sanka ge asena among khabin nok nungbo phainai phide min nukhung ba ma hai hain bagina phatar hasto thangnai nangkha nin logebo tai joto kरै অংশনি নুখুনি borok जों अब त्रिपुराव tongai kamiwo tongai जों samung humung mai angkangke जों phatar hastebo plate huwi phano nukhung rok chalole men ambai kabang ma जों nugo nge जों tini bagai asil nasnai hambai hai ble Ambai. Ndo.